Hi everyone, dear learners, dear friends. Once again, Mr. Boom is back. Chers apprenants, chers amis, une fois de plus, Monsieur Boom est de retour. I bring you a new English lesson and I hope that our class is gonna be awesome. Et je vous apporte une nouvelle leçon et je crois que ça va être passionnant. Okay, guys, in the previous lesson, we have been dealing with the verb to walk and to work. On a traité les relations de phonologie entre le verbe to walk et le verbe to work. On en a expliqué beaucoup de choses comme étant des verbes réguliers. Et today, in this lesson, we're gonna see two other verbs which are to love and to like. Nous allons voir deux autres verbes qui sont similaires aussi, qui ont à peu près la même traduction, mais pourtant qui sont très différents. Il faut les savoir. To love, qui signifie aimer, chérir, aimer une personne, une chose. To like, qui signifie aimer dans le sens de apprécier. Okay? So, as it was matter in the previous lesson, comme il a été question dans la première leçon, on en a déjà parlé dans la leçon antérieure que le verbe se présente sous trois formes. Il y a l'infinitif, le past tense et le participe passé. To love is the infinitive, loved is the past tense, and loved is the past participle. To like is the infinitive, liked is the past tense, and liked is the past participle. Alors, dans les leçons antérieures, je vous ai parlé des verbes réguliers au past tense et au participe passé, dont les finales se prononcent comme un T, et dans d'autres cas, nous pouvons trouver les finales qui se prononcent comme D. Ici, dans le verbe to love, on ne dit pas loved, mais on dit loved. C'est-à-dire ici, ED se prononce comme D. Love, loved, loved. Ok? Si c'est to walk, on dit to walk, walked, walked. To love, loved, loved. Ok, guys? To like, liked, liked. Ok? C'est D. Ok? Les finales se prononcent comme un D. Ok, guys? So I hope that you grab it, you seize it, you understand it, and we gotta move along. Okay? Now let's see some expressions, phrases and idioms with to like. Voyons quelques phrases et idiomes avec le verbe to like. Okay? To eat like a horse. To eat like a horse. Manger beaucoup. Alors, horse signifie cheval, mais on ne veut pas dire le mot cheval, on dit manger beaucoup tout simplement. To eat like a bird. To eat like a bird. Manger très peu. Elle a dit manger comme un oiseau. Bird signifie oiseau. To eat like a bird signifie manger très peu. To feel like a million. To feel like a million, c'est se sentir bien. I'm feeling like a million. Je me sens confortable. Je me sens bien, ok? Dans le sens de confortable. To go like a clockwork. To go like a clockwork. Ce mot est un petit peu difficile à prononcer. Et c'est pourquoi, that is why I would ask you to repeat after me. Je vous demanderai de répéter après moi. To go like a clockwork. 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 Clockwork, c'est le travail de l'horloge, c'est-à-dire tourner lorsque les aiguilles de l'horloge tournent. On appelle ça clockwork. C'est se passer sans problème.
Ok, c'est comme sur des roulettes, c'est-à-dire comme dans le sens des aiguilles d'une montre. Ça tourne comme les aiguilles d'une montre ou bien d'une pendule, c'est-à-dire cela se passe sans problème. Ça, c'est une expression idiomatique. To go like a clockwork. To go like a clockwork. Would you repeat after me, guys? Répétez. To go like a clockwork. Clockwork. Like a clockwork. J'ai dit que clockwork signifie tourner dans le sens des aiguilles d'une montre ou bien d'une pendule. Okay, guys? Hoping that you see it, you get it, okay? To fit like a glove. To fit like a glove. To fit like a glove. Entrer parfaitement. Entrer parfaitement. Ok, il y a quelques petites erreurs orthographiques dans le mot parfaitement. Il y a I. Et puis, to fit like a glove, il y a A devant glove. Okay, let's go, guys. Like a fish out of water. Like a fish out of water. C'est déconnecté de la réalité ou bien déconnecté du monde. Like a fish, fish signifie poisson. Out of signifie hors de l'eau. Out of water, hors de l'eau. C'est comme un poisson hors de l'eau. Ça, c'est une expression idiomatique qui signifie être déconnecté de la réalité ou bien être déconnecté du monde. Ok? Like a fish out of water. Like a rose. Like a rose, c'est comme une rose, c'est-à-dire la beauté, la splendeur. Ok? Grow like a weed. Weed signifie herbe, c'est grandir comme les herbes. Comme vous savez, les herbes poussent ou bien grandissent très facilement. Donc, quelque chose qui se fait très facilement, qui se produit très facilement. Donc, on peut mettre dans le sens négatif, ok? On peut dire pousser comme l'herbe. To grow like weeds, ok? Ici, on a eu des expressions idiomatiques et des phrases avec le verbe to like, ok? Go again, on revient, on reprend. To eat like a horse, to eat like a bird, to feel like a million, to go like a clockwork, to fit like a glove. Glove signifie gant, c'est-à-dire quelque chose qui fit. Like a glove, c'est quelque chose qui est entré parfaitement. Ok? Like a fish out of water, déconnecté de la réalité ou bien du monde. Like a rose, comme une rose. Grow like a weed, pousser comme l'herbe. Okay, let's go ahead with some expressions with the verb to love. Et maintenant, on va voir le verbe to love dans des expressions qui signifient aimer et chérir. Okay? Phrases and idioms with to love. To love, the love of my life. Celle qu'on aime le plus, c'est-à-dire l'amour de ma vie. Love is blind. L'amour est aveugle. To fall out of love. Out of, c'est hors de, c'est-à-dire se brouiller dans une relation. On peut dire to fall out. La relation s'est brisée. La relation s'est brouillée. Ok, guys. To love, love will find a way. S'entendre en amour. C'est-à-dire lorsqu'on aime quelqu'un, on va trouver une façon quand même pour s'entendre avec lui ou avec elle. Ok? Love will find a way. C'est expression idiomatique. L'amour trouvera toujours une place. L'amour trouvera toujours une entente. Ok? On s'entend toujours en amour. Ok? Love to death. Aimer à en mourir. Ok? To love to death. Death, c'est la mort. To fall in love. Pour dire tomber amoureux, c'est to fall in love. To fall in love. Ok, to tie the knot. To tie the knot. Knot ici, ça signifie nœud. Et tie signifie attacher. Donc, to tie a knot, ça signifie faire un nœud. En amour, lorsqu'on fait un nœud, c'est-à-dire
on se marie. On se marie, expression idiomatique. To tie the knot, c'est se marier, to get married. Okay, the big day, c'est ça, c'est ce qu'on appelle the wedding day. On peut dire the wedding day or the big day. Expression idiomatique qui signifie le jour du mariage. The wedding day or the big day. Okay, guys. So today's lesson is very interesting, guys, and I hope that you enjoy it. There's a lot to learn. Il y a beaucoup à apprendre et je crois que cela vous a plu. So today's lesson was very interesting. I hope that you grab it, you understand it, you seize it, and keep on practicing, keep on building your own sentences. And as soon as you do your job, okay, your English will be improved. Thank you for being with us. Merci de nous assister. See you next, see you soon, and see you later. Don't forget to subscribe to our channel and share the video with your friends as one of the key role you can play in the progress of our channel. Okay, c'est l'une des rôles principaux que vous pouvez jouer dans la progression de notre channel en vous faisant abonner et en partageant nos vidéos. Merci beaucoup et à la prochaine. Okay, see you guys.